Hruaitu hi Pu Joel Ling Mako editor si. Rangoon ah a um a um i tu hi Hakha tu zei ruang dah refugee rak si ve tinak kong le Hakha kan tonmi kong a siaherhmi a lung ummi bia an kan ruahnak caan si lai. Tuten hi ruahlo pin ka van i tong. Zatlak puicimhnak le vanchiatnak sinain atu bantuk thil ka van ton ve tikah hin an sining taktak a hmun le hma ka van hmuh ve tikah hin ka khat lei in cun a van ṭha ngaimi zong ka van i ruah. Le tuten ka tlunnak hi Kalay Sianghleiruun Lai Siangawk pawl nih seminar an tuah i July ni 25 ah khan kha khan ka van hmanpi ve hna. July 26 kha Falam lei kan hong tlung i Lungpi kan lonh in lam rawk dih cang ti si kan kir i Falam ah kan riak. A thaizing cycle kan hlan i ṭal tiang cycle kan ra. Ṭal in lam a rawk ṭhan an ti i Laikulam lei kan i hel i tlangzar kan phan. Tlangzar nih nihnih chungah cycle in hika phan khomi cu nanmah lawng nan sin kan ti. Ramthlo kan phan i Ramthlo cun cycle kal awk ṭha ti lo ti si ke in kan ra i Chuncung tiang Chuncung in motor in rak kan don i kan phanh. A thaizing ah atu bantuk in Hakha khuapi tlak puicimhnak van ton le Rungtlang a hong tlak le hong cimh te hna hi si. Kan ton balmi thil a si lo tikah Hakha khuapi in aho paoh upa ngakchia mino thlulo kan lau dih, kan thin a phang dih. Cuka cim tinak paoh kan choi, kan tli, kan le chukzuang la chokai na ti cu kan per choi dih aho paoh kha kan inn le kan lo cio ah kan um ngam sasai ti lo bantuk kan thinphang dih. Khati khan a rak zaam tawk zong cun rak um. Khuathar lei hi a himnak hmun bik si tikah khuathar lei deuh kha fuh panh cio si. Atu bantuk hi ruah lo i thil a chuakmi si tikah cozah lei in siseh, khuanu khuapa lei zong siseh, Khrihfabu lei zong siseh, biatak tein ṭan cam van la cio nain ṭan lak dan kha kan thiam lo ngai. A ruang cu kan ton balmi rak si lo. Zeitindah kan i tawlrel lai ti kha kan van i harnak tete um ngai. Pakhat le pakhat lung van i hmuh thiam lonak ti bantuk tete zong um pah tawn. Asinain hi lio ah cun a biapi bikmi cu keimah thawng in cucu si hei ti bantuk ruahnak si loin kei hi zeitin thla ka tel khawh ve le zei bantuk ah dah ahodah ka bawmh khawh ve hna lai timi thinlung put tein cawl hi rak biapi. Cuti a cawlmi an tam ruang zongah tu tiang mualpho lo tein kan ummi a si. Le atu zatlak puicimhnak kan tonmi hi mi cheukhat nih cun Pathian dantatnak ti a timi hna an um. Kan sual tuk ruang a si timi hna an um. Kan sual ruang Pathian nih dan kan tat seh lo leicung minung vialte ahohmanh hi a nung ding kan um hnga lo. Le hihi keimah ka hmuh tawk ahcun Pu Van Kulh nih a rak chim tawnmi saktalam chak ah ahohmanh inn sak lo ding, Kankulam chak ah inn sak lo ding a rak timi vialte kha Kawl bawi pawl nih kan uk tikah anmah tangka hmuhnak ah inn hmun pek lonak ding hmun ah inn hmun an pek hna. Kanmah lei zong nih cun kan duh ve tikah kan rak cawk ve hna. Khati khan anmah Kawl bawi pawl tangka hmuhnak ah inn sak lonak ding hmun rumro hna inn kan sa. Cawh lo ding hna kan cawk, kan vir, kan khoi dih kan i benh. Cuticun kan um tikah hin atu bantuk kan vawlei nih a kan celh lo i a kan cimhpimi hi a si bik ko rua tiah kei cu ka ruah ning si. Hi Pathian dantatnak a si hrimhrim lo. Vawleicung cu bantuk kokek harnak cu ton cio a si ko i kannih nih Hakha nih kan tonmi tu hi cu a run ven zia kan i thiam deuh lo ruang inn hmun duh ning paoh i an rak phun le kan rak cawk le kan rak sak te hna hi a ruang bik pakhat ahcun kei cu ruahmi si. Sihmanhsehlaw hi nih hin kapkhat lei in harnak tonnak sinain fimchimtu zong si lai ti ka ruah. Hmailei in dah inn kan sak lai, a fek lai maw ti te hna ruah hau. Cun cun cozah lei zong in hika hmun cu ṭihnung deuh timi kha inn hmun pek ti lo hrimhrim ding te hna kha cozah zong lung a pem deuh cang lai tiah ka ruah. Le tuten kan sining pi hi Hakha pi rawhnak cu hrimhrim ai lo, a khel ah lehnak tu ah cu a si lai tiah ka ruah i kan hangam kan ngai ko. Si. Nizan nai zong ah an ceih ngaingaimi khuachatung an bunh caah le cun khuachatung ah tingsing an luhter caah hi bantuk hi Pathian nih dantatnak si tiah a ruatmi an um. Kum fate Lai miphun ni paoh ah rak bunh peng rak bunh zungzalmi a si ko mi kha hi bantukin bia a um tikah zeitindah nangmah na ruahnak pumpak in? Khakha cu vansan tuk bia khin ka fa thi ko sonh lo ka sonh ti phun i an hei chimmi so bia ka si tin ka ruah. Kha bantuk tungbunh kha khuachia tung zong si lo kanmah Lai phung te i kan pupa phung te a rak si ko i kan nunphung pakhat ah a ummi si khakha khuachia thilri si lo. Kan nunphung i a ummi kha kan nunphung ni le khuacaan ah kan ei hman bia ka si ko i kha tung zung phun ruangah ka bantuk puicimnak le tlaknak ton siseh law kan pupa chan ah teh rak phun lengmang ko cu teh hi bantuk an rak ton bal ṭung lo. Si. Atu hi naa chawn aa lehnak ah harnak tampi tongmi an um i cun atu cu an i dornak deuh in na va kalnak i na hmuhton ning, na siaremnak, na siarem lonak, cucun hiti deuh hin siseh law ṭha hnga maw timi ruahnak na ngeihmi hna pawl zeital na kan chim kho rih lai maw? Si. Atu kan chim bantuk in bantuk kan ton bal lomi si tikah cunglei in tawlreltu lei zong in kan chambaunak an chambaunak tampi lai. Cun cun khemh cio i rianṭuannak zong ah tlamtlin lonak tete tampi lai. Cun a minung hrimhrim harsatnak a tongmi hrimhrim hi kan ton bal lomi le ti bantuk dirhmun i kan rak um bal mi si lo tikah a um zia zong kan thiam lo. Le a cheukhat cu harnak a tongmi kan si nain chimh hna ngai lo ngai i hruaitu nun le zohkhenhtu nih cuticun si lai khati khan si lai ti lio ah lungkhong ngai hna i rak um i mah duhning paoh i khua rak sami zong kan rak um. Cun cun zohkhenhtu lei zong in kan van thiam deuh lonak tete le kan van tlamtlin lo deuhnak tete kha a um ko lai. Hi vialte hi pakhat le pakhat van i theihthiam cu a rak herh hrimhrim mi si. Kan ton bal lomi si timi khan i ruah thiam cio a hau le hi lio a biapi bikmi cu harsatnak tongmi zong nih a zawfak lomi paoh nih cun zeitindah rawlchuan tikhin lei zong siseh herhhai tete nih kan i bawmhchanh cio lai ti kha ruah cio i atu a khuathar certual hna deu tete sak i timh si le khi te hna khin kan si kho tawk cio na ho paoh i bawmh cio ding i ṭanpi cio ding si ting ka ruah. Si. E tu ah hin nangmah cu na um lio va si kaw na hei hmuhmi vawlei kak cu kakip in a um i hi vawlei a kakmi a tam tuk ruang hin a kahnak a thlanglei hrawnghrang vei kadang hrawnghrang hi hmailei ah um ah kan thla tla ti hnga ma nangmah pumpak ta va si law dawrthar hrawng pi dawr ta hrawng khuachung le vei tu khi cu dawrhlun cu chim awk ṭha ti lo e nangmah pumpak ta dawrthar le pi dawr ta hrawnghrang hin vei a ummi va si law na thla tla ti hnga ma? Si hi bantuk puicim zatlaknak van ton lio pian cun thin he phan dan he a phun dang ngai atu ah a him ko ti a ruah bak mi zong hi inn ah i hmu thaw tein i ngam si ti lo rawl ka thawn rawl ei khawh si ti lo i a tlak cio lo si minung hi kan pawngkam kanmah nin thil kan rak theih ve cio lo tikah kan pawngkam i ṭih awk sin ti van au si le kan ṭih ve ṭih awk lo si lo si lo ti si le ṭih lo kan van um ve i hika dawrthar lapi dawta hrawnghrang hi cu um ngam lo ding cu ka ruat lem lo. Khuachung tu khi cu um awk ṭha ti bak lai lo tiah ka ruah. A ruang cu a kakmi pawl khi kahcham bantukin khi mipil hna an um. Khi bantuk ah khin ti an lut lai ti khin thlanglei ah a nawr dih te ko lai tiah ka ruah. Le cucaah cun hika a him deuhnak hmun hi a him kan ti ko zong ah hin tuan deuh ka chim bantukin cun kan inn sak dan le tilu kalnak kan tuahnak te hna hi biatak tein kan i ralrin deuh cu hau. Cun cun cawh lonak ding hmun ah cawh ti lo ding, inn sak ti lo ding, kha bantuk tete cu i ralrin cu a hau lai ti ka ruah. Zeicahtiah cun voidang ah a cim lengmang mi, min lengmang mi kaihsih sang khi an i ralring i an i ralrin ruang a si rua ka ti. Khi lu ti luannak hna ṭha tein an van tuah tikah atu hi tluk i Hakha kah le cimh a tam lio ah kaihsih khi atu ah zeihmanh atu tiang tong hraw rih lo. Le khi zong khi luti kalnak te hna ṭha tein an rak tuah. Cun cun hika hi ṭihnung deuh tinak hmun ah inn sa lo in um ruang ah a si rua tiah ka ruah. Atu ah hin na theih pah ko lai facang man hna tingkhat leng tingkhat le 20 leng phan tiah an ti. Nangmah nih na theihnak zeital um ma? Kei ka thei lo kha dawr zong cu a tam u cu khar dih cio si tikah cun cu facang hrimhrim hi cawk awk um lo tikah khaka cu pakhat pahnih nih a caw duhmi pa sinah pakhat hnih nih an hei zuarmi khi si lai tiah ka ruah. Hiti zapi cawk awk i khatiang tiang a kaimi le aa cawmi cu an um theng lai an tam theng lai ti ka ruat lo. Si si. Tu hin nangmah na hmuhnak ah tah dawrhlun hrawng khuachung hrawnghrang a kak dihmi pawl khi cu khoika hrawnghrang khin dah inn hmun va pe hna seh law a fek fuan hnga tiah na ruahmi? A hi hi a har ngaimi si. Hi hi khuatlak ning te hna cun cun mipiah planning te hna pawl hi zapi nih cuka cun ṭha lai khakha ṭha lai ti hmanh i kan chim awk si lo ti ka ruah. A hngalmi a thiam thiamsang tu kan auh hna i atu ah Nehemiah company nih geologist pawl auh i Hakha khualipi vialte hi khuathar lei zong Falam lam lei zong Thantlang lam lei zong Kankaw lam lei zong vialte zong hi vawlei feh le feh lo timi kha hniksaknak tuah ding in an auh lio cuahmah hna si tiah thawng ka theih. Le kha kha bantuk thiamsang pawl nih vawlei fehfuannak hmun kha ṭha tein tah hnu ah engineer pawl le kha bantuk khuatlak ning khuasak ning a thiammi pawl nih ṭha tein kan tlangtlak hnu ah kan tuah awk si tiah ka ruah. Kanmah nih hiti mit van hmuhnak sawh in thika khi a rem cu ahcun khua kan tla lai cu ticun kan um lai ti kha Hakha cu khualipi si bantukin khualipi he sining tlak tein khuatlak caah khan cuka cun kan vai harsatnak tongmi zong nih cuka cun kan um lai kha khan kan um lai ti mah nih duhnak paoh i thim i sawh ding si lo tiah ka ruah. Kha bantuk thiamsang pawl nih kan chim hnu lawng ah khan kan zulh hna awk si tiah ka ruah ning a si. Si tu bantuk harnak kan ton lio ah hin hika lei cu kan lung a cawmal tiah ti cio si. Atu hi kei hi ramdang lei deuh kawl kan va thawng a thanh deuhmi ka si caah atu hin ramdang lei kan nu le kan pa si hna seh cucun kan miphun hawi nih atu bantuk thil kan ton lio hin zeiti lei bantuk khin dah rak kan bawm hna seh zeiti bantuk khin dah ruahnak rak kan pe hna seh law kan ca hin sullam a ngei hnga a ṭha khun hnga tiah na ruahmi um ma? Si atu lio hi bawmh herhmi lawng te cu kan si. A hlei in eidin hi kan herh. Le lam a ṭhat fawn lo tikah eidin zong cu atu tiang Kalaymyo lei zong in Kankaw lei zong in eidin hi van phurh thlak khawh si lo tikah hin eidin hi kan herh cemmi si. A si khomi nih cun tangka van i kuat cio cu si ko i le hi lio ah hin mah chungkhat cio kha cu a hlei in kan van i dirkamh hna a herh. Cuncun a khua in a tlang zong in kan i dirkamh hna a herh. Cuncun hika Hakha Hakha Rescue Committee an ti i khuanu khuapa nih an dirhmi zong hi kan van dirkamh hna le ruahnak tu kan van pek chin lengmang hna hau ti ka ruah. A tangka lawnglawng kuat si loin ruahnak tete zong kan cheuh i atu kan van chimmi khuathar tlaknak ding zongah cuti deuh in siseh ka deuh seh tiin ramdang i thiamsangnak a ngei deuhmi kan fanau pawl hna nih an thiamnak cio le asiloah an hawi le an kom cio zong kha maw khati khan van bawmh i a hlei in tangka hi kan herh ko. Tangka pinah tangka nak hmanh kan van herh deuh rua ti ka ruahmi cu fimthiamnak hi si. Fimthiamnak in biatak tein van kan ṭanpi an van kan bawmh i khuathar kan sernak ding ah hin ramleng lei nih biatak tein van kan ṭanpi dingmi hi caah ka van duh ngaimi hna si cu. Si cun atu hin Hakha khua hrawnghrang ummi si ahcun ramdang lei si na ve biacah na duhmi dang cun na siaherhmi dang zeital um ma? Si atu bantuk kan van tonmi hi kapkhat lei in thil chiatnak si nain ṭhatnak lei tu in ṭhanchonak lei tu khel ah kan hman khawhnak hnga ding hi kei ka chim duh bikmi si. A hlei in kan lungput le kan khuaruah atu i kan timi keimah kaa tlum poah ahcun a za ko, keimah hika inn ka sak i midang zeitin va um zong a poi lo timi thinlung te hna, keimah ka nun poah ahcun za ko timi thinlung kan rak neihmi te hna kha atu bantuk kan tonmi nih van tlauter sehlaw mah zawn lawng i ruahnak si loin kan khua kan zatlang a ning piin zawnruahnak thinlung kan ngeihnak tu ah canter hram seh ti kha kei Si. Kan cah duhmi hna si. Ka lungfian deuh lomi um ee. Nehemiah company nih geologist pawl a thiam taktakmi an auh hna lai ti kha si. Cucu cozah lei nih maw an timhtuahmi si maw pumpak in dah an timhtuah. Cucun mah hin tangka tampi dih ṭheo lai va si kaw hihi a dih hnga dingmi hi zei budget phun a um lai lo zeitindah a si hnga tiah nangmah na ruah ning le na theih khawh tawk na kan chim kho rih lai ma? Hihi Nehemiah company hi ramchung ramleng fonh i naite dirhmi si. An i tinhmi rengreng zong hi inn sak tik zongah ramdang style deuh in ramdang inn pungsan deuh hna in sak kha an i timhmi khi si. Le atu bantuk van ton tikah hin Nehemiah chungtel simi nungak Hlawn Tin Cuai timi Pu Vuanci Pu Van Thawng fanu si. Amah hi Rengkun zongah company a caan saupi architect lei a rak ṭuanmi si i amah nih hin geologist pawl theihmi hna an um. Khakha fung a chawnh tik hna a dih dingmi vialte kha van i ceih tikah hin ting 300 hrawng cu dih lai ti si. Dih dingmi nan khan khawh ahcun kan ra cawh ko lai lam on ahcun ti si. Atu hi lam on kan hngak i amah nih cun pehtlaihnak tuah cuahmah hna i khakha kanmah saduhthah ning ahcun au i Nehemiah company nih ting 300 kha a va sungh zong sile Hakha khualipi ṭhatnak caah cun a poi kan chia lem lo. Le cozah zong nih nizan kha vun ci meeting ah an an auh hna i Nehemiah pawl cu khakha cozah he zong biaruahnak an ngei i cozah pawl zong kan i lawm ngai le an i timhmi cu khakha hika Hakha geologist pawl auh i hmun tampi kha soil test vawlei fek maw fek lo timi testnak kha tuahter i cu hnu lawng ah anmah fimthiam sang pawl nih hika hmun hi fek ko hika umnak ṭha ko timi hmun lawng ah khan inn hna sak ding khua hna tlak ding ti kan ruah. A hlei in atu i khuathar ah tlak dawh dang a simi Chuncung lei kam hrawnghrang vialte zong khi hniksak dih an duh cun hika Hakha Pidawta khuathar hi ti bantuk hrawnghrang zong hi kha vialte zong kha anmah pawl nih khan khurcawh in hniksak ding si le khakha a result chuakmi cu cozah hna kha kan hei hlut hna ko lai. Cozah program si lem lo le hihi cozah zolh lei zong in kan in bawmh hna lai timi um men lai le cozah lei kha an ra ko lai i anmah nih an hei test ve ko lai le hihi a taktak te ti ahcun ramdang pawl nih an hei chim chin ning hna ahcun phun tampi test i khai a khah lawng ah khan a fek ti si. Voikhat phun khat i test lawng hmanh hi ṭha lo ti si. Le cozah lei zong nih an auh khawhmi hna khan auh ve ko hna lai. Le kan nih cu atu i Nehemiah nih kan i tinhmi cu a bik in cun vei si kanmah hika khua ummi minung nih a kan lungtlingmi minung bak kha kawl i auh i kan lungtlin ning tiang in tangka dih zong si le kha tuah kan i timmi si. Si cu tangka lei cu Nehemiah company nih maw vei a tawlrel lai maw siloin atu hi bawmhnak tahchunhnak ah rescue ca bawmhnak ca i tangka ummi tete zong hman chih ti bantuk phunphai khi zeital ceih mainak um ma? A um lo. Voi keimah ka i theih tawk ahcun Nehemiah upa pawl in ceih ning ah anmah Nehemiah nih khan company nih khan hi cu a dih zat paoh dih ko seh kanmah nih ṭuanvo kan lak ko lai ti an ruah. Le kha khan bawmhchanh hna duhmi an an hei um i lungthomi hna an hei um si le kha bawmh kha cu a poi an chia lai ti ka hi ruat lem lo. Si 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 kan i lawm. Caan caan ṭhan vun kan pek i vun kan chap piak ṭhan i kan i lawm ngai. Si, si, si. Ka lawm tuk ve kha.